Leikurinn var fjörugur til að byrja með og áttu bæði lið sín færi. Fyrsta mark leiksins kom aftur á móti eftir tæplega hálftíma þegar Anton Ari náði ekki að hreinsa boltan út úr teiknum nægilega vel og boltinn fór í Benjamin Shabani sem pressaði stíft á markmanninn. Sem betur fer fór boltinn aftur á móti í höndin á Shabani og markið þar að leiðendum dæmt af, en marka laust. Nokkrum mínútum síðar kom aftur á móti fyrsta löglega markleiksins og var þar á ferðinni fyrirliðin Höskuldur Gunnlaugsson sem óð upp völlin og hamraði boltan í netið, geggjað mark og staðan 1-0 í hálfleik. Í síðari hálfleiknum má segja að íslenskt veðurfar hafi bankað upp á en mikið rok var á svæðinu sem litaði leikinn. Lítið gerist þannig í síðari hálfleiknum en þegar komið var fram við venjulega leiktíma fékk Vangelis Guro að líta sitt annað gula spjald og þar að leiðandi rautt. Drúgamenn einum manni færri út leikinn sem endaði lokum með 1-0 sigri Blika. Frábært veganesti í síðari leikins sem fer fram hér á landi eftir viku. Sigur eða jafntefli í þeim leik tryggir Blikum sæti í riðlakeppni sambandsdeildarinnar.